Jehovah e tau si maia, ia te aule au nai. O te vai o oe e mana, tau fi mau e loa ao, le areto, mailo ngā whawhanga mai, ta whi mai le mai mangalo, mai le puna e olai, ta itai oe le ao pupula, I lea la ilunga, le faaola, e te faamalumai, pe ala tamai le oti, awane I o ai, ua e manu malo, o te sau ilunga, whaafetaya, whaafetaya, laua fio e whaavavau, le areto, mailu ngā whanga mai, le areto, mailu ngā whanga mai. Ia lawa oe lo mātou tu mai nei vaenga o le tae au mātou fuotua I atu I le malamalama. Ngona le oli male fia, whala ei oi lau vi inga, whapale oi le vi inga e moni lava. Oe o le areto Yesu, na fio mai le langi, whawhanga mai le nei tae au. Ao mātou iai le polo kalame alau whanau o le areto o male waina. Hallelujah. Ina ia le mawai au whaamanu ianga le e lunga o uta ngata. Wala au le e lunga o penga ta whailangi ia au whaamanu ianga le iso se tasi e tawane le neif. Whaamalosi wala au ia le vi inga o lau fio I tonu o mātou loto tai tasi. Tālawo I mole alo lau upu le nei aso le I le falesa ma le falesa. Tālo ia mana le upu ma I lau whaau unga le I. Hallelujah. Ia le anga le leo lau fio I mea uma I le nei tae awa. Whaaftai lau upu, whaftai lau wanganga pa ia, whaftai le mana o lau toto. Ta maa whaaftai tele lau whaaolotanga mo I mātou. Fo ile vi inga le whaamanu ma le whaane tanga ia te oe ala ia Yesu Keriso. Lo mātou ali ima lo mātou whaola. Ona o Yesu le nei tae ao. Amene. Amene. Whatala watu suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou ali ima lo tātou whaola. Le suafa lo loto lau tele ma walunga ma mata lasi. Ia whai o tātou maua nei vaenga o le tae au ia na whaamanu ianga. Ia vi ia le li. Hallelujah, whatalo whatu I upenga te whailangi. Whatalo whafo I le ainga mai peresepa I ti peria.
ia ngale leile o ila vaso se tasi e mfai ona maua nei fasoa I o le ta fasoa fale nganga eta ina ai I tātou ili nei ta iao ao tātou ta pena tu foi au wasa uninga fai fatasi I to tonu o maru ese ia via leli o lea ua Yele upole atu wala nei ta iao mai o lea reto ai lunga e fafanga I tātou ia via leli le pokalame o lea reto ma le waina ia e whasusu elu tātou tangata lilo ia mai le tusia kenese ilon mo tā upue e luas fumare valu ia e la foi tau tu foi po mua o le foi upue lima la mo atu ese fa marosi nei tā iao ia maua tātou taimi e o tino la ia tu lava mfa tal no atu kenese le lusu mo valu ona wala o tu I leo a isa ako ya kopo wana fa manuia ya te ia fai atu ya te ia ua fa pe atu ia I aua ete fai a va I se fafine o kanana ia leo ua fa maoni ya o te lo to umusunga ia to ina marona to lua ya Rasela a ya Rebecca Hallelujah. Tala no ye Rebecca ye o mata hala fo ila fine u fatu Rebecca o te le mana o no fo ya kopo ini. Te le mana o fai va ise fa fine ole no o kanana. Hallelujah. O te mana o ise fine o kanana po se fine fo sa heti wa o kanana a tonta o le mele. Hallelujah. O te lefia va atu ina uola I to inga tu langa fo fine o nu ne no vinga laiva ai le amio pua au fo fine o nu Manaia e ser manaia pela vano fai atu ia e loa le lumana e manu ia o lo wainga. Ia e loa le lumana e manu ia o lo wainga. Le woilu al fafine mea uma watu umbosu folta maa. Ele ngata ina o le a inga leo ua mala au iako posau. Au e te fai a maa e se fafine o kanana. Ia lo no ingo fine o sa heti. Mele ia la ua. Pea tu loa le toi ina. Hallelujah. O ia ta uma watalia le tangata le upua. Po se tu umusu al fafine mo fa pea tu ia. Ia e mata ala ta whaalongo ili si ufufonga o le li I whetalai mai. Ole mana onga le ia te I tātou I o tātou la ngona le si ufufonga whetalai mai o le atu e whaingo fia I mea E maa I mea E taita ina I tātou le ola. E taita ina I tātou le alofa tu noa o le atu. Ina o tātou whaalongo le upua le atu. Hallelujah. Walu whaamanuia al to ina wa umun whaamanuia le stama ia le tangi a wele stama Whaatulu to ina o lau pelu e te ola ai. Io e. O ina whaasa o loto ina oe. Io na e ngausia leo le amo na ilo ua. Ona o whaatamala ia, ona le maua ai, whaamanuianga le atua e pei ona. Hallelujah, whaamanuia e to ina o isa ako ia Iakopo. Alela ubala au. Ona wingo whaelu umatua wa ai oe. O te whatu mau le upua le atua, ma o te whalongo le upua le atua. O le tātamana I titi. O le whaamanu iangana I totonu o le ta ainga o le lumana I manuia le o le ainga lo talano a lumana. Peano whaiatu le amatanga, Samoa, alo uso lo tua fine. E te le mo se manuia I, e lo se manuia o lo wa inge te alo su e mai New Zealand. Le te masa in whapeta ngata alo su e mai so numana I mai New Zealand. Tau abe lau whanau iu angkos mo antis.
ele vaina o la tu ele o so I foi New Zealand o tu poi se o fa na o na New Zealand o na o tu no foi New Zealand o le o te fa pe o te fa pe e fa lo mai foi na e fa pe no sa New Zealand mo so lumana ya na e so I foi New Zealand a tonu o lo lumana Emmanuel na o e alu le lotu wa e fia I le lotu. Wa e talia Yesu e fai mali I mawhaola I lo walanga. Ute I lo ina ale na whaatari mai. Sa e alu malo le mauti no, sa e alu malo le wa e loa inga, o le lumana I o lo wa inga. Hallelujah, o le atua. Ele lumana ia se a inga yani usila po Australia, po Amerika, po fea lava e te ia o e whafonga mai ai. Ya ave ese ia te oele me o lumana I sauni Yesu ese lumana. Vi ia le awa e maua lo le tōna e whaaftaire le tōna lumana I na lo ai. Te ele nei whana watu ia ua. Tu watu ia ua ve me tau e misai. E fe whalo wa ia I se alanga o lau upu e maua lumana e la tu lo whaonga e lo tuangane. Pe whaonga e lo anti. E whaonga e lau uona alua I lau whanau. Ia ua amatauna ele e fia mo e se fo ia ulangu na watu lau whanau ina ia ma a le ua watu ta whili sau no istangata. Eisia langa o lo loto na a le tultuli a lau upu ele atua. Te alui a fia avela o whanau o aso lato lumana Emmanuel. O le lumana Emmanuel o lau whanau le ia te oi, le ia te I tātou. O le o tātou whanau I o tātou lima. A mata I tātou wa o onga. I le atua malona whina ngalopa I. Fisosoani I o lato o langa ma. Tu I a ile. Hallelujah lea o inga e tusa o le fionga pa I a le atua. Ina I asoa I le ua le tamaititi le upu maletala. E winga I le mano le langi. Maletala le leia Yesu Keriso ma le whaolatanga. Hallelujah. Ua to e whaola ma le lenga ua whaie le atua I ate I tātou ia. Te lo wata mai te mano o Isako. E wala aulo nā tali Isau. Ma whai atu I ate ia ua whape atu ate ia aua e te whai a vai se whawhine o kana. Ia, ne ua. Wataulia la o le ainga leo. Le ainga le la se I whaafonga mai fo. Tui lunga. Ina alu I pata na rama I le ainga o le tamā o louti na o petueli. Ma ia e whaia vai se a whawhine o la pana le tua ngane o louti na. O le ainga lea. O le ainga le tasi o le tala no o Isako. O Isako o le atali I o Abraham. O petueli. O le atali o le tangata ingoa I a nā kori. O le atali o le tangata ingoa I a nā kori. O nā kori. O lona uso Abraham. O le ainga e tasi. O le pia le uima e alu e whai a vai se atali o le tuangane o loutina. Petueli la na ia whanaua I ai. Whanaua I a la pana ma Rebecca. Lona winga o le ainga e whai mea whaatasi, e whai upu whaatasi ia Abraham mana kori o le auso. Whanau lo le Abraham o Isako. Ai whanau ele toi ina le o mana kori ia tamaingo ia petueli o le awale ila lea e tutusa le la whai ai tono le ainga. E first cousin. Hallelujah. Ai uso la tama. Le ua whanau le atali io. Le ua whanau le atali io Isako. O Iakopo ma Esau. Ia le ua tuli e alu le afine o aifo. E alu ai se afine o lapa. E whai mea whatasi e pa anga tutusa le leia la. Hallelujah.
ia le tamale o Iakopo ma Petueli. Alo, e panga le leia Petueli, ale walu atu tamai titile, walu no fo la fine o Petueli, ala e no fo aile ainga, tu sole mana onga le alu, o lono winga, haleluia, o le mana onga le ate i tatou, ia tatou, ia, maua se vala talata o tatou loto o tatou ainga, tatou fe wha ma whanawhana, o le winga le o le ainga pe o le mena ta o le nonofo. Ia maua le ainga le, so onga fatasi le o le malo le atu o le wala tu tangata le atu i le wala aunga le atu o le ainga. Le wato e fo i e tangata o le ainga, ina ia whaola ina lo latu ainga. Ina ia hola lona ainga i whaamanuianga le atua. Le wa foi Iakopo e alu e whai awai i o le langona le whaale nganga o le alu e mafuta i lona ainga se i moli se fe aua le atua toto stangata o le alu e tala i le atua. Awa o lato le na o wa lato i loa le atua. Baia apero amo Isako le wa alu Iakopo. E amo moli atu le fe aua le atua i atea i lona ainga i patana rapa. Boonu e se ola e ola sa ola whapaupaua. Rono minga tātou tele nofo. Ai ao ona tātou fe whaamaro siai pe ole winga na ole alu whai awai i. I ole alu e mafuta whatase mare ainga. Hallelujah po ole alu i. Hallelujah se i ave se tala. Le tala le lei. Ma ave se fe au a. Vi i ole le o tātou. Ma ave le fe au le ainga. Whai loa i ai ke riso. Whaailoa ia i le atua a alfe aule ia te tatou whaailoa ke riso i o tatou painga. A ue te nofo ma oelena o ause ke riso. Hallelujah o tatou painga o ke riso i Yesu. O le fe aule tatou te tau mori i o tatou painga. Ina ia tupua i le file mu. Ia tupua i le matangofi, tupu le saolotonga. Ia la eilo ainga i le malamalama, ia i le ola i totonu o lo ainga. Ona o le suafa o Yesu Keriso. A le walu e le tangata le o Iakopo. Le la walu Iakopo. Le ua whaamanuia i ai. Tiro lai alu manuia o le atua. Te ilo la alu male oa male tamau a inga o le atua. Vi ia le li. La alu ma mea mai le atua. Vi ia le sa iai le atua iai a kopo i te mo le tafa so solo tu mta upulelo sumale ba. Ma te otu e pulelo sumale tonu. O me le fai upu e tonu. No fulvalu fai upu e tonu. Ia whamanuia ia te oe ele atua e ona le malosi umalamu. Ia uruola oe ia te ia. Ia whaato o te leina oe eia, ma ia avea oe ma whaapoto potonga onu. Oe mauma. Tu sole walu le ngole o le atale o le tangata alu e tala. Ai esele mana i o lou tala i mua atu i lou a inga le tala inga mua lou o langa. I to tonu o lou a inga matau ia sanu no whaatasi le a inga lea. A ole wala aua le atua le walu ese ai apero amu. Le ua tupule a inga o apero amo i to tonu o le nuku na fola ino le maua lea e apero amo le whaolotanga. O le tātou maua fo i lea o le whaolotanga. A le ua au mai fi au i ate i tātou tala i atu. Tu sora tala inga le mele walo Iakopo pe a tātou wawai. I le fe au le na i o tātou taimi. O le taimi le na lo Iakopo le alu e whai a vai o. Praise God. Ioe, alu e te whai a vai se a whawhine. Hallelujah. I se a whawhine o la pana. Praise God. Vi ia leli. Le tātou teilo le ngafa le whai sina tupula i titi. O Petueli. E panga le leia Petueli ma Isako. Apero amo. E panga le leia o le uso apero amo. Hallelujah. Manakori. Whanaulo e nā kori le tamaingo ia Petueli. Ai whanau e Isako le tamaingo ia. E whanaulo e Isako
o ai whanau e apero amo le tama ingo ia Isako. O e first cousin lala wale ia. Whanau lo Iakopo, praise God, e te taunga panga Iakopo, malapana ma Rebecca. Hello? E panga Iakopo, ai vai fo ele na mua alu le au na apero amo. Au mai Rebecca, hallelujah, no nofo ma Isako. Hallelujah. E te tau o se tua whawhine e wale e panga loa la. Ua saure tamaititi ole a fine o Petueli. Ole a whawhine o Petueli. Le ua sauno nofo ole kausonga. Ua saure second cousin ngofo ma le cousin. O lona winga o oe ole ata ila ua ufa iai. E mua le tangata le o ia ole amata atu ole ainga ma ia apero amo i whaoltanga. E amatatu apero amo, hallelujah, i le whaolatanga. Praise God. Aluatu Isako. Ale walatu Isako. Ele o se tua fine o Petueli le la te nofo. A wano nofo male a fine o Petueli. O le kausonga mua ngofo ma le kausonga longa lua. O le panga Petueli ma Isako. Pe atu uile a inga. Apero amana kori o le auso. Whanau Petueli e na kori. Ai whanau Isako ia Abraham. O lona winga la, e te tauna la tu Isako o se tua fine o Petueli e tauna la nonofo. Au mai le teine la au mai, o le a whawhine o Petueli. O ai a fine o Petueli, o le teine ingoa ia Rebecca. Hello? O le teine ingoa ia Rebecca. O lona winga la ua le palen, hallelujah, na ilo le e mua Isako, o lono winga o le akta o le whaolatanga le lakwe ia Isako. O le tangata matua i le ainga o le atua. O le tangata o whaamanu yanga, hallelujah. Ni ala walatu, le wanofo i le kausonga longa lua. Hallelujah, awale ngofo se kausonga mua, waya le tausonga le awale apra amo o yo Isako Petueli. Ale walatu Isako, no foi le fine o Petueli. Alatu foi le o foi. O le tamale o Iakopo. O Iakopo la e te tauna no foi se uso ai. Ale o Iakopo o lona tina o le fine o Petueli. Amen. Praise God. Ni ia leli. Ia o lea la wa ia eiloa e tauana mua oi le whaolatanga. Hallelujah. Au mai eilo a inga lai tu atu. E te mua lo le whaolatanga. Po le ale matua o se tangata. A whai te mua le whaolatanga o le tangata matua. O oe o le tangata matua i le ainga. Leanga o le whaolatanga. Hallelujah. O le uru matua na ale atua. Praise God. O oe o le uru matua. Praise God. Amen. Amen. Tatou wa aina whailoa Iosefa le tatou te anga inga ia tua i se teimi i luma atu. Na whailoa Iosefa. Hallelujah. Praise God. Ma whamanu yanga le ainga o le uru matua na ele wa aia tamano o Iakopo. Lalo wingo le tala fiu. Anfa mai o leisi wa enga o lo whanua lai tono o kanana, na maua i la au whana ma la o te avatu ia Iosefa. A avatu la ua double portion a ia e manuia Iosefa. Ua triple. E le ngata ina manuia Iosefa, ora na whana ua tolua, e tofu male. Tofu ala ua male whanua, le vaivaenga le whanua. A ole tamana le mataune o tamaiti la ia le o male ingo Iosefa. E whaifore ia Manase, e maua le whanua o Manase i le itu i sasai, to e maua le whanua o Manase i le itu i sifo. E whamai ako po o te avatu i lo uatari. Ma taule avatu lo tamiti au. Maua le whanua o Manase i le itu i sasai. Ai alu ia e wharai ma maua lona whanua i le itu i sifo.
ai fa mai o leis o lo fanua le na fa atawi o te avatu i lo watari o Joseph le ngalua ai ia pieces ai fo al tamale o Manase o lona winga la alua e lua i e tasi Efraima o lona winga Efraima Manase mai Josefa o lo i uma pieces a tangata i pe afa ia ave ia le si pieces a e tawa Joseph e tolu a ia e la ia silia manuia Joseph ma o Josefa na tofielo na tama o le ulu matua e faima ulu matua na tofielo na tama na faielo na tama le ofu e ofu ai na laina itangia Josefa te ilo le ata nao Yesu Keriso wala tu Yesu Keriso na te ilo uma me ole malo le atua e o le fa malo longa e matua te tei le au forsa yo mo le au tusi upu le au satu ka yo mai la to umo ile kanga fa ya kwa ku ilunga le ma ya la ko au le usola awalia amene pe atato wole tu lilo fa le nganga hallelujah o le usola awalia wala awalia le tala ia le malo le atua le wa il tangata le esalo ngalwa o le ata Josefa o le ata le nao Josefa ile alualu o Josefa ma le tofielo na tama mai le se furutasi o le ainga. Hallelujah. Mai le se furutasi o le ainga. Umalo le lono se furu. Umalo le se saa mai o le Pentekoso. Tu lai mai loa tangata. Hallelujah. E te maua lo le whao unga le ngangpa i atala noi le ngangpa i se furu aso na afio a Yesu i le langi ai a wina mai lo le ngangpa i o le tangata na so mai mua muala unga Petero. Ameni. Mua le la unga Petero. Oka se la unga i whaamanu yanga le ngangpa i. Papena i tato. Hallelujah. Lonas fulu fata eleina oi fa murianga le nganga pa ia wa se fulu aso na ni lingi mai le nganga pa ile limas fast fulu aso na ya Yesu fata sima ona so ina boto e tu mai o olo ina fio Yesu ile langi fast fulu aso ai tu ualo Yesu ona so wa fio ile langi se fulu aso na o Yesu le mawai fa bu fata sima wale limas fulu aso le Pentekosto o le se fulu aso talu na alu ia. Talu na fio Yesu ile langi. Ai tō mai wha manu yanga le ngangpa. Ile mawa ile limas fulu aso. Hallelujah. Nono mingala na umalo le se fulu. Hallelujah. Tō se fulu al whanau. Tō se fulu tasi ia. Ia Josefa. Ua tō mai wha manu yanga le. Nailo tamalo Jakob. Na ave Jakopo i lo natalilia le ie le ofu felanu lanu mai pese ofu se atali o se tupu le fua ya la waenga te no le foringa mai le ofu na hallelujah le ofu le nga tresa Yesu la le winga le tresa Yesu ma ofu Yesu so o se mea na faye Yesu ile manatele. Hallelujah na fio ifo mai le langi na fana mai ua to mai le famanu yanga le nganga pa ia yona luma. Hallelujah. So o se va ainga na ma ai le felanu lanu wa io famanu yanga le atua li so ifua ma le olanga o Iago. Ma le olanga o Josefo. Fa pena le so ifua Yesu. So ifua mai Yesu fa pula mata o tawaso. Io o le ale tu ai pipili fa tu lai io oso fa pena o ama itino vale hallelujah no mai ese tautala Yesu ia nganga le anga fa sala ve io le loko vale mal muy mal alu ese tamal me sa ia nganga le anga itu tonu tuli Yesu felanu lanu wa ila tole fa mal ka woki fa tu mai la salo. Hallelujah. Te felanu lanu wa yo le akta le ole ofu. E felanu lanu wa i fa manu yanga fa pena oi. Fa pena
Hapena I tātou a o tātou iaile, so I fuanga ne. E te lanu a e wha manu ia ngā lea tua. Ilo wolang mala wolang. Amene. Io e pea o ina wha maua lalo o tā loto. Pea o ina sala mō tā loto. Tā maa I atu I le vi inga e malele le vi inga o le atua e momoli I le atua. Hallelujah, for mai Yesu. Tangata e tautala fua na oia. La e su e lona vi inga. A tangata e sau e tautala I le upuna au mai le atua. O la e sa ili mo le vi inga o le atua. La e tala noanga le au farasai o ma le autusiu po le mo o ngā le paua le mea o le mana o fifete ia wa ai mai tangata o atu ngā atou filateri. O lako ofu, o lako o hallelujah, o lau farasai o ma le autusiu. Ka ape sora le au mea I